COVID-16 чер ваштареш кучедалше медицина пашаеҥ да социал тӧнӧжлаште тыршыше еҥ-влакын икшывышт «Журавушка» реабилитаций рӱдерыште канат. Тиде нерген оперативный штабын черетан вашлиймаштыже увертареныт. 16 декабрьыште йоча-влак у сменышке каеныт. Кок арня жапыште жапым пайдалын эртараш тӱҥалыт, эмлалтыт, тазалыкыштым пеҥгыдемдат. Медицина да социал пашаеҥ-влакын икшывышт лагерьыште канат. Тиде вӱргечын 16 декабрьыште «Журавушка» рӱдерыште кок арня смена пашам ышташ тӱҥалын. Тыгай смена икмыняр лиеш. Тушто коронавирусан инфекций дене кучедалше медицина да петырыме социал тӧнӧжлаште тыршыше пашаеҥ-влакын йочашт канат. Ӱдыр-рвезе-влаклан поян тӱвыра программым темлат. Мӧҥгысӧ пашалан жап лиеш. Эмлалтме нергенат монден огытыл. Нуно фитотерапийым да физиотерапийым эртат. Йоча-влакым кечыште 5 гана пукшат. Ача-ава, кова-коча-влаклан йочан рӱдерыште канымышт моткоч кугу пӧлек семын акалтеш. Тиде предложенийым мый моткоч сайын куанен вашлийын улына. Аваже скорый помощьышто пашам ышта фельдшерлан. И скорый помощьышто яра санаторно-курортный путевкым пуэн за то, что тудо тыгай пашам ышта. Аваже сутка дене пашам ышта. Кок сутка мӧҥгыштӧ, сутка пашам ышта. Тиде ковид чер дене мӧҥгыштӧ почти огеш лий, эре пашаште лиеш. Эргыже тунемеш первый классыште. Мый вот бабушкаже полшена, бабушка ден дедушкаже полшена. И тиде, кузе манаш, тиде путевкым пуымылан кӧра мый изишак каналтена. Палемдыман тачысе кечын ВИЧ социал тӧнӧж петырыме манме йӧн дене пашам ышта. Тушто тыршыше пашаеҥ-влак кок арня рӱдерыште илат. Поснак неле медицина пашаеҥ-влаклан. Ты неле саманыште нуно шкеныштым тичмаш калыклан да нунын тазалыкыштлан пӧлекленыт. Чолга талешке-шамычын илышыштым куштылемдаш лач нунын йочаштым реабилитаций рӱдерыш канаш да эмлалташ колташ республикысе калык илышым саемдыме шотышто министерство да регион вуйлатыше темлымаш дене лектыныт.